perpulungen kekelengen kami. I bas kita menyongsong perpulungen jabu-jabuta, rikutken waktu si enggo itentuken kita i bas runggunta masing-masing. Tentu bas sada minggu enda sada hal si menjadi tujuan ataupun fokus kita ngorati Kata Dibata si menjadi palas perenungen radu ras kita kerina i bas kegiatan perpulungen jabu-jabuta. Kekelengen kami kerina, tentuna sope denga kata enda ipeseh kami, gegehta tetap bersumber dari kekuatan Tuhan. Mari sibereken kengasupenta erpalasken uga Dibata ngkuhisa i bas pertotonta kita tetap erpengendes man baNa, ras kita ertoto. Ajari kami, Tuhan, nuriken kebenaren KataNdu. Keterbatasen kami seh kal belinna. Tapi i bas keterbatasen kami, kami berjuang dalam proses kai si iberekenNdu man kami gelah ertambahna kepentaren kami. I bas Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen kekelengen kami si oge, Kata Dibata si menjadi palas perenungenta erpalasken Nehemia pasal 7 ayat 63 seh ku bas ayat 73, ogeken kami kata enda man banta kerina. Terpuk imam-imam si tersurat arah teruh enda la lit datca surat terombona, e me Halaya, Hakos ras Barsililai. Erkiteken la terkatakenca ise nini-ninina, kalak enda la ialoken jadi imam. Gubernur kalak Jahudi ngataken man kalak enda maka la banci ipanna pangan si ipersembahken man Dibata ngayak lit sekalak imam si banci make Urim ras Tumim. Teremna kerina si mulih i bas pembuangen e nari lit 42.360 kalak. Suruh-suruhenna, dilaki ras diberu, 7.337 kalak, pemain musik dilaki ras diberu 245 kalak, kuda 736, kuda si kitik 245, unta 435, kelede 6.720. Nterem i bas bangsa e si mereken penampatna guna nggalari ongkos pekena rumah pertoton e me: gubernur 8 kilo emas, 50 mangkuk, 530 jubah imam, kepala-kepala terpuk 168 kilo emas, 1.250 kilo pirak. I bas bangsa e nari, 168 kilo emas, 140 kilo pirak, 67 jubah imam. Imam-imam kalak Lewi, pengawal rumah pertoton, pemain musik, nterem rakyat biasa ras si erdahin i bas rumah pertoton e, kerina kalak Israel ringan i bas kuta-kuta ras kuta-kuta Juda. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungen si iogeken kami i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Janah tema si ipeseh man banta e me kap ieteh, isuratken min. Mejuah-juah ras syalom man kerina perpulungen kekelengen kami. Uga beritandu kam kerina kekelengen kami, japa pe kam ringan. Tentu keleng ate Tuhan menjadi kekuatan man banta kerina. I bas kita iatankenna denga tole ikut ngorati Kata Dibata, termasuk i bas ersikap guna perenungen Kata Dibata i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda. Sada hal si penting kal man banta i bas geluh enda. Manusia ada kalanya kita memiliki keterbatasan itu muncul i bas dirinta. Banci saat ini kita memiliki ingatan yang begitu tajam dan kuat. Tapi lit pagi masana, seiring dengan berjalannya waktu, kerina ingatan e semakin melemah di dalam pikiran kita. Carata menganalisa yang dulu itu tajam dan sangat mendetail sekali, lit pergeseran waktu si erbanca, lit kerinana keterbatasan muncul di dalam diri kita. E maka, uga pe hebatna kita memikirkan satu hal saat ini, saat akan datang tentu kerina e akan berkurang dari kita. La terjeng waktu, tapi usia tidak bisa dibohongi dalam diri manusia. La terjeng usia, tapi mungkin situasi kehidupan ada kalanya konsentrasi kita terbagi oleh kenyataan hidup yang kita alami, baik arah pinakit, perbeben, persoalan, dan lain sebagainya. E maka penting kal kai si ipahami kita e, kita simpan, baik dalam memori handphone, laptop, ras si debanna, bage pe i bas kertas dengan cara kita memahami sebagai bukti otentik perlu enda kerina isuratken gelah ula bene. E salah sada pengingat man banta. Kita boleh belajar lebih dalam lagi, si banci menyemangati kita gelah ngelakoken hal enda, la terjeng sisimpan dalam memori pikiran kita, tapi lit action si banci silakoken, mbabai kita gelah kerina si penting-penting e la bene i bas ingeten, terbukti lit fakta si akurat si lit i bas kita kerinana. E penting kal kepeken. Kita belajar dari perikop kita ini. Sada hal si idah, i bas mulihna kalak Juda mulih ku Jerusalem, tentu ada hal yang perlu akan dibenahi kembali. E maka lit dua pemimpin si tampil kenca bangsa enda mulih i pembuangen nari, e mekap Esra dan Nehemia. Zaman Esra dan Nehemia, bangsa Jehuda enda banyak hal yang harus dibenahi kembali. Erkiteken mereka akan memulai dari nol lagi, tapi tidak menghilangkan tradisi si lit sedekah enda i bas ia. Seh i Jerusalem nari, tentu Esra dan Nehemia berbagi tugas. Esra itugasken lako banci membangun iman kerina kalak Juda. Gua maka kiniteken e terbangun kembali, spiritualitas mereka sehat dan berkesinambungan, tetap berakar dan semakin tumbuh dalam kehidupan kalak Juda. Esra je si berperan lako banci memonitoring, mengarahkan, dan menanamkan dan mengajar kerina kalak Juda gelah kiniteken tetap menjadi milik mereka seutuhnya. E maka sada nari Nehemia. Nehemia i jenda tampil sebagai pemimpin politik man bangsa enda, gelah la terjeng Israel, tapi kalak Juda terbangun dengan spiritualitas mereka, tapi justru mereka terbangun oleh pemahaman yang benar, menempatkan kehidupan, tatanan kehidupan baik, dan bagaimana mereka ada dalam pembangunan, baik di bidang politis, i bas kegeluhenna terjaga kembali. I jenda me tampil Nehemia lako membenahi si e kerinana. Jadi i bas pemimpin si dua enda, mulai i bas kerina menempatkan pada posisi dan terpuk si tepat, la banci lang e perlu catatan-catatan si jelas. Sebab tradisi la terjeng ketika mereka kembali ke Jerusalem dari pembuangen, la banci lang enggo itetapken bahwa 12 terpuk kalak Israel, sada terpuk e me kalak Lewi tetap ditempatken erdahin i bas Rumah Pertoton sebagai imam-imam si erdahin. Jadi i bas menentukan kembali ise terpuk Lewi, tentu enda perlu isensus dengan data yang jelas dan akurat. Tapi i bas proses pendataan enda kembali, lit jenda para imam si terombona la datca, e me kap terombo i bas Halaya, Hakos ras Barsili. Jadi telu terombo enda lanai tehna asal usulna. Kai penyebabna? Ya, adi lanai eteh terombo, sada lebe mungkin karena kurang mediate, kurang peduli, kurang cekatan, la kin ia akapna penting terombo e, dia menjalani ritme kehidupan tanpa mempedulikan tradisi si tuhuna mengikat kal kegeluhen e kalak Jahudi i bas paksa enda, tapi ia la lakokenna. Akibatna kai? Lost contact, lanai tehna enda ise terpukna ntah pe terombona, terombo kai ia i bas 12 terpuk kalak Israel e. Akibatna kai? Hakna untuk sebagai imam la, hakna untuk menjadi imam kalak Lewi la datna. Jadi i bas si enda me, adi siidah i bas tradisi-tradisi kalak Jahudi e cukup mejile kal enda. Cukup mejile dalam arti teridah tercatat dengan akurat dan jumlah yang sangat mendetail, enda banci iungkapken i bas kitab Nehemia, i bas kitab Nehemia pasal 7 ayat 63 seh 73 enda. Artina kita boleh belajar, kerina enda la terjeng terombo-terombo tehna kerina seh ku nini bulangna, tapi kerina seh ku terpuk rikutken talenta-talenta si lit i bas ia pe, ras kerina harta bendana teraudit kerina i je. Em hebatna uga tradisi kalak Jahudi enda, ya. Jadi adi bagenda kapndu silakoken, la kap banci persoalen erkiteken la jelas laporen, me bage. Jadi adi sinen enda, kai si enggo iaudit, baik bas jumlah kalak si mulih i pembuangen nari piga kalak, Uga teremna suruh-suruhen si dilaki ras si diberu, uga pemain musik dilaki ras diberu, termasuk piga kuda, kuda si kitik piga, piga unta, keledai piga. Enda kerina terarah. E maka rikutken pembangunan rumah pertoton perlu keikutsertaan. Enda kerina si muat bagin. Mulai kerina kai si iberekenna tertulis jenda. Jadi perpulungen kekelengen kami, kita boleh belajar penting dari kai si menjadi bahan PJJ-nta enda. Bagi kata kami dari awal, manusia dalam pekerjaanna, kita genduari, rata-rata manusia la hanya sada ngenca pendahinna, erdahin ka ia bas kantor saja ka ia bage, bas bidang si enda ka ia, melala jabatan yang kita kerjakan. Keterbatasenta sebagai manusia, daya ingatta oleh kecapean kita, keletihenta, banci megati ingetenta enda terbagi, bahkan berkurang, lemah ia bage ia. Tapi belajar kita dari tradisi Jahudi si terapken kalak Juda mulih i pembuangen nari seh Jerusalem. Erbanca transparansi e teridah kerinana. Jadi la lit je masalah si erbanca sekitiken ukurlah, mosi tidak percayalah, la kita banci enda melanggar tradisilah ras si debanna. Sebab kalangen imam si itetapken Dibata guna ngurusi pendahin kerinana i rumah pertoton harus memang rikutken kai si enggo itetapken ndube diberlakukan. Sebab pekerjaan mereka sebagai imam bukan pekerjaan sembarangan. Jadi harus terombo e jelas kal, seh maka para imam memakai Urim ras Tumim e tuhu-tuhu ada kebenaran yang mereka pegang. Karena Urim dan Tumim itu mereka pakai sebagai petunjuk arah guna mengerti tentang kebenaran Tuhan yang harus mereka lakukan. Jadi, imam e pe harus menunjukkan satu aturan yang benar dalam diri mereka untuk menerapkan satu aturan yang benar untuk membawa orang yang datang ke rumah pertoton. Jadi arah kata enda erpalasken tema tandai ieteh ras isuratken me. Salah sada si penting kal i bas kegeluhenta, harus kita belajar memahami terombota. Kai tujunna e sipahami, gelah ula sempat enda terjadi hal yang tidak diinginkan oleh ketidaktahuan kita. Tapi harus jelas kal kerina arah terombo pemahamenta, termasuk kita kalak Karo e, lit orat tutur si perlu lit bas kita si la banci bene. Gelah ula terkikis identitasta sebagai kalak Karo si erkiniteken man Tuhan. Gelah ula sempat kita enda tidak peduli tentang perjalanan budaya, tapi di dalam budaya itu kita melihat kekayaan Tuhan yang bekerja. E maka ula kita mela sebagai kalak Karo. Selain kita mencintai budaya kita, terombo seh ku nini bulangta harus sieteh. Kai gunana e, gelah ula bene terombo e tetap seh ku anak kemputa jadi warisan si memiliki garis keturunan yang perlu kita perbaiki menjadi lebih baik lagi. Sebab sieteh nge, lit nge terombota si kin enda betul-betul kelam masa lalunya. Tapi bukan berarti itu kita hilangkan dari hidup kita. Boleh kelam masa lalunya, tapi perlu kita terangi dalam masa kini, ku bas si nursurna kerina. Orang tuanta nai sangat sukses, gundari terombona gagal kerina, e pe la perlu kita mela. Tapi ketika kita memahami silsilah kehidupan kita, i jenda evaluasi kehidupan perlu kita terapkan dalam hidup kita. Si peduaken, i bas menempatken kegeluhenta, kekelengen kami, bagi kalak Jahudi ndai sangat bage ka pe i bas si idah, i bas kerina, ketika bangsa ini diperbaharui kembali, mereka harus menata kembali kehidupan itu. Lit saatna diperluken kal kerina uga terombota, gelah ko ncibalken si mehuli i bas kegeluhenta. E maka si idah i jenda, kai si ilakoken bangsa enda, kerina tersensus dengan baik. Artina, si ilakoken si peduaken si menjadi catatan, si menjadi teladan man banta adalah tidak ada satu pun yang terabaikan i bas mengetahui kerina jumlah dan kai si harus ilakoken, menempatkan orang pada posisina, rikutken bahanta enda. Contohna, lit denga kal kap arta benda si banci sipakeken guna keperluan bersama. Si peduaken, lit denga pemain musik dilaki diberu si banci siupayakan menempatkan mereka sesuai dengan talenta mereka untuk dipakai i bas rumah pertoton. Jadi enda penting. Gelahna kita i bas memahami si e kerina, pembangunan rumah pertoton bagi kalak Jehuda enda ndai, la lit je kebohongan, tapi transparansi itu seh maka muat bagin e teridah kerinana rikutken talenta dan potensi diri. Mereka bersama-sama memberi diri untuk majekken rumah pertoton. Si peteluken, adi siidah i jenda uga terpuk-terpuk termasuk para pemimpin muat bagin guna nggalari ongkos pembangunan rumah pertoton, kerina isuratken si enda ase, enda bage kerina transparansi. Artinya, dari jumlah kai si ipepulung e, rikutken berapa yang kita butuhkan, lit je transparansi jelas iutaraken. Gerejanta enda pe bage penting kal man banta. Kerina isuratken rikutken si ipakeken ras si ibutuhken, ras janari sumber dana e, tentuna, adi e jelas man perpulungen, e erbahanca perpulungen e ikut muat bagin mendukung dahin pelayanen, termasuk kos pelayanen e pe perlu dukungen perpulungen dengan transparansi pemaparen keuangen e kerinana, tepat guna, tepat sasaran, ras pe dat kita sumber keuangen e jelas kerinana erguna untuk majekken kula ni Kristus i bas doni enda. E maka kekelengen kami, enda menjadi sada pelajaran man banta, la hanya i bas jabu keluarga, tapi i bas gereja e tentu enda jadi sada acuan yang boleh kita pakai, terapkan dalam pelayanan gereja untuk mempermuliaken gelar Tuhan. I bas kedamen ras pe tidak ada yang terselubung, tidak ada yang gelap, tapi jelas e kerina teridah i bas dahin-dahin pelayanan si banci silakoken kita. Enda me kata persinget, guna banci mbabai kita ku bas diskusinta i bas PJJ-nta, ogeken kami si pemena. Kai idahndu kelebihen kalak Jahudi arah ogenta enda si patut siusik? Kelebihannya adalah nuratken kerina kai si penting i bas kegeluhenna. Ini adalah contoh yang perlu kita ingat. Sebab i bas kita nuratken e berarti kita selalu menghargai sejarah. Bagi kai nina Bung Karno, jas merah, jangan pernah lupakan sejarah. Ini penting kita pe i bas kegeluhenta. Jangan pernah lupakan sejarah, gelah nilai kegeluhenta semakin baik dan berarti. Si peduaken, kai akapndu gunana adi perduiten i bas gerejanta transparan? Sangat berguna. Gunana salah sada lebe, mbelin kal dukungen perpulungen e i bas perdalanen gerejanta. Dukungan mereka karena mereka paham. Sedekah enda melala la lit dat dukungen i bas dahin pelayanan gereja erkiteken la lit transparansi erbahanca la angkana. Tapi genduari arah transparansi pemaparan yang jelas, mereka mengerti dan mereka tahu dan ikut di dalam mendukung dahin pelayanan gerejanta. Em gunana. Jadi kata enda melala denga kal kekurangenna, mari saling menyempurnakan kita i bas kita ngikuti PJJ-nta. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur i bas persingetNdu man kami, Tuhan, ajari kami tetap nggeluh i bas kebenarenNdu, gelah kataNdu e jadi pergegeh persinget man kami, hidup kami semakin baik dan berarti dalam berkat Tuhan menyertai kami. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amen.